Tunia isei diuva neilhen chu hile, living a life of gratitude. Na, living a life of gratitude. Kipana hinkho neitah a hinkho man iti ding ham. Achom lama sei dinga chu kipana hinkho ahilou le kipah tah a hing jing, hing tiu te. Mi khat chu lunghang be bu hilou a, kipah tah a hinkho mang. Na. Chuchu poimo in. Hiche hi nasei u hite. Hiche seina dinga chun Bible chang ni chu hile Thessalonica thot 1 bung 5 chang 18. Amu mun jong isim thei u hin. Thessalonica thot 1 bung 5 chang 18. Mu lou le ken hin sim nge. Thessalonica thot 1 bung 5 chang 18 na chun hitin asei. Ima jousea thangvah jingin umun. Hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. Ima jousea thangvah jingin umun. Hichu Jesu Christa a nangho chunga Pathen lunglam ahi. English a chun hitin asei. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Pathen in thusimna abonchan in Pathen bopi un lang. Hiche Bible chang a sei chu imalam jousen thangvah un ti chu. Thangvah kiti le hiche chu kipana lam tah chi ahi. Pakai namin kathangvah e ti chu, Pakai nachunga kakipah e tina chu, na dih tah chu. Ale, Bible chun imalam jousea, English a chun in everything ati. Ga gel diu, imalam jousea chu Pathen thangvahna thei ding hinam na. Na genthei pet, da na kisah pet na chu Pathen na thangvah thei na de. Ga gel diu. Pha tho chu na. Adih dih sei le pha chu. Kilhagao mi sah tah ahi dan na um jong le kigenthei chu na. Chujeh chu dihtah hui um ahile. Nang pi hi na pha hi ve ti le, hi tho chu ka phat mo ji tho chu ti le kichai ji chu. Um dan chu na. Ahin hilai Bible in asei hi, ahi thei tina hi chu. Imalam jousen kipah uvin ati chu. Chua hi, i hinkho hi, i kipana le i kipa louna hi ga vet kah leu hen. Hoiche joh hi tam jo ham na. Thu isei phat le, Reverend Solal akiphanom kei jin. Ama hi, a Bible, a Pathen thusei khu, mi tamtah in Bible context toh kitoh poi ati ji le. Ama chu kitoh, Bible toh kitoh a kahol ham, nahol phat chom le kasei e atin na. Ahi chu dan deuh a khu, ama sei a khu, nal ji chu. Nupi ho ahin sei chu. Nupi ho jong, jingkah tholhah a pat a phun seu ati khat pat a la kha ve. Hung kitholhah lhah le lhung athi ta jong athi ta. Ahin kote chunga hung lunghang in, nomtah in imu vo, sapte, nasohnu uvin kahin hechai phat lung kitho nam in ate, tin aphun pai e ti chu na. Kitholhah lhah, lunghan di phun pai hi ta chu um dan chu. Ale tuhin, tuni hin ga gel leu chun, tuni hi, ni keh khat tabang a che gu tan. Akeh khat ti taute, 24 hour chu, min asei sei kit le, tulai 24 hour lhing tapoi tiu chu ni khat hi. Phat a kino tan ji in na. Second jat nam khat lhasam tai tiu chu. Dina sa on chu la kahe. Ale tua ni keh khat tabang che ta chu. Jingkah na tho a pat na tuchan hi. Na kipana le, na kipa louna ga ve le chun hoi jo tam jo le. Hijeh chun Bible hin, "In everything give thanks," ati chu. Na. Hijeh chun, hiche hi, imalam jousea kipa ding hi, khatna chun, "This is the will of God," chu Pathen lunglam ahi ati chu. Na. Tahsan chate ho kipa tah a um ding hi, Pathen lunglam ahi ati chu. Ale, hiche vai ga het ding chu, tahsan chate ho, i kipa nau hi, it is not based on our circumstances. Na gel thei ve. Circumstances ti chu, i kim i vel a thilsoh ho jeh a hi, i kipa nau hi um hilou chu. Hinge lang ana chu mihem hina chu, Insung jong aphat na, thil tamtah phat kipah ahi na chu na. Ahivanga believers ho kipana hi, hiche ho chu a chu kidepend ahipoi. Ajeh chu Pathen le Lhagao Theng a depend ahi jeh a chu circumstance ahoilou peh jongle kipah thei tina ahi chu. Hello ha. Na kipana chu, na circumstances ho jeh bou ahi ahile chu Christian kipana dinga chu hing theilou chu. Mi bang khat hi malam jouse a kipah theilou um chu na. Mu bang ngel ngul. Hello ha. Ilo ahoi peh le chu kipah. Ahung hoimo thim le kilunghang kipah thei talou um te chu. Chu chu mi na ngaina chu ahivangin. Hiche ho chu ikipana a source a neilou di chu. Na. Ikipana ho ahapbe a jo ja di chu. Hethei va. Ahapbe na, additional a ja thei chu. Ahivanga a source pen, a tingholpi a chu inei kha ahile, iti kah kipah di. Eima le eima isunga pat na hung umdoh a kipana inei lou ahile, midang a kona kipah di nagel lai chan in kipah hi ve ta chu. Nupa ho ding ga kisei le, jinei sona ha het ding. Na kipana ding chu, na ji a kona hung dinga nagel lai le, niseh a hi, nikhat sunga hi atamjo hi nalunghang. Ijin kipana anlhut dinga nagel jing ahile na. Pathen a kona bou nakipah le. Dih intin, na ji in nanhou phat na nakipah ding, thil nanchohpeh le nakipah ding, pasal ho bang chu phatah a tui nansohpeh nakipah ding, vang nagel a nansoh lou phat le nakipah kit lou ta chu na. Hilou a. Hichu chu additional a ijah le pha chu. Anbol lou jongle kipah ding, anbol jongle kipah cheh kit ding. Kipah kiti hi thank you ti mai mai khu hilou chu na. Ilunghan jongle thank you kiti thei chu la. Hilou a. BCC a secretary ana pang Lenpu, Len Robin chun, khatvei kikhom a hung hon le Peter toh hin, a speed hon chu hat val 80 val a hung hon le, avet nung a khon avet nung le, hat val val a chu, ana kham uva over speed, ati uva 1000 alahpeh hon le. Ana sum nei jouse kichai ta chu. Alon e jin lou phat in Lenpu chun kaga chen, sum kapeh pa chu kaga che ven. Sir, thank you so much, thank you, katin kan dalha e ati chu. Thank you ti chu kipa ji a kisei mai mai hita lou chu na. Alunglon behseh mana asa behseh ti chu. Tulang hin kabol mo jep jep tan Bible College a katoh lai chu. Kalung itobang a hanna jong hu Messi val mi kou thei nalai chu. Student ni hi expel bol dinga kakou uva office a kakihoupi le. Lunghang lou cha nodoh ding kati. Kangaidam doh chu, achedoh hon pen a kakigel hi chu. Kalung ahan ahang hi chu. Chu aloi hi kinodoh lou le, dih thei ponte ta. Office a hon in ta kakou uva. Hiche nabol khen hon jin, nangni hi tuna pen a, college a pen expel ni hon tai ti dinga khu. Kakihou le, kakihoupipi le, kangaidam doh. Ajeh chu, kalunghan soh lou hi la, amani hon chu expect ani hon chu. Koi ja pu hin, nasatah a lunghang a einodoh ta agel hon chu. Ahivang ken, kalunghan chu expression bol lou hi la, phatah a kahoupi chu amu hon le, conviction lha hon hi ding dan hi ja amani chu. Ngaidam a kithum hon phat na kamu ngaidam lou. Sir, tuni kabol khel mali ni ngaidam kabol khel lou tai ti le. Amin ngaidam thum ta nodoh ji teitei um kit lou chu na. Chuphat na chu ahile, Pathen um hon in ta. Kaumsah kit in. Tua ma hi, kabol kha lam jong kahe ta hi. Tua hi min hei ta le hei, kati doh dan in um tan. Bangalore hung um ding, hiche hitia um ding hi Canada pen ahin. Tua hi kabol thei lam in ahi ta mai thei na. Isei nom u chu thil environment ho, circumstance a jeh a kipana um kha ahile, mi lungset um tah ahi diu chu. Abana chu ipi ham iti ahile chun, mi ijat ham khat hi thilsoh jouse a kipah thei lou chu. Apha hijongle, ase hijongle na. Thuchih khat kasim kha chu. Winner le loser aseina hi, winner ho chun problem umna jouse a hin a solution khat amu uve ti chu. Loser ho chun ima jouse a hin aboina khat amu thei uve ti chu. Na, hello ha. Ama khu phana chu hi vanga ti kha ko nei e tiu chu. Chu pa phat dan, chu nu phat dan, hiti e ti le. Ahin phat na chu ama hi, ahivanga, ti kha chu koi teitei ti chu. Hiche ho tabang chu kipana neilou ho chu ti ta chu ya chu na. Huchi joh a chu ima mi gel ngai chu. Mi hi abol khel ding ihol ding ngailou, ihol masanga kimu chu. Kei jong kabol khel hol le chu nahol na namu diu ta chu. Amapi hi akhuti hen hung vanga khu, hiche ahin bol phat ji chu ti pa khu, amu ha, aha mu thei ho khu, kiha pa, mi kipah jing thei chu. Tunga kigel lou te na yo, houbung sunga. Akibol jouse a naphun am. Pastor pan thusei sao la sao sa me nati am. Na, kei chunga hung kipan ta ding e. Ahin sei chom a ahile, pastor jong pa thusei jong, thusei jong hetlou khat ahi nati am. Na. Um chu, pastor ho, khatvei kakihou jing na ta kasei chu. Pastor ho hi ahah dan chu. Pastor kihi ta, ipi jong kisem smart ngai ahi tile. Pastor ding smart mo vale kitin. Na. Ahile ta, smart zaman kivon kit le, pastor pa kigol lhan sai kiti kit ni. Um chu. Cycle a lhai ho chu, pastor jing a vai cha sa me. Kala hung kit le, tulai pastor ho ma chu, smart mo mo tauve ti kit le. Themchanna um poi ti chu na. Hitabang kha chu hi kha dam chu kihelou ahin na. Keiho Bible College ka umna uva, ka Vice President pa chun, Dharmendra le Amitabh ho ana tol ji ho. Gari tabang khan tol a, spec dul a kipat ji a, minister hung ji chu kana nuisat sah ji chu. Keiho hi kihetlou vanga hi, Bullet kan tol ji jeh a chu mi jong khat in pastor ding kilom ahi ti mai thei u ahin na. Tua ka tol pa vang khu ahile phajep tah le kilom hilou ham na. Amasa pa sanga chu. Amasa pa chu len the thua, gih the thua, tua pa khu ahile jang jep ta. Mi bol jouse a hi i phun diu ham na. Chu chu gel ngai chu. Chua chu ima jousen giphen, David lou Pathen kipah lunglam ahi. Abana, phat jousen kipa thu seiyin ti chu. Ephesi bung 5 chang 12 na chu na. Ipi ti sei ding ham tile phat jousea kipa thu sei ding kiti chu, a tho chu. Mi khat thil khat bol dingin sei le nabol hih le kipa thu nasei le, as nabol lou jong chu kipa um tho ve ti thei na. Abang le um ji tho chu. Ana bol le phalou chu na. Reverend Haothang thusei, Cat Valley Shillong a thusei, last week a, previous week a kimanchah thusei kangai ngai ahile. Nana lolhin lou ho hi, apha na pha ahi ti chu nal kasah chu. Ana lolhin le chun, namai kha ding ahi ti chu. Na thilgon jouse na lolhin le, tunia lai natou lou ding ahi ti chu, ti chu na. Hilou ham. Ijat ham khat thil plan ibol ho, ina lolhin lou jeh a, ana pha hamham jong kitam hi chu dih tah se a chu. Dia. Igel a le tijat nom dan na. Ilunggel khat chun nakibol lou, ana kilolhin le. Khulang pe ki, khulang pe ti chu. Chonsetna khulang pe kilhung ding ta chu. Hiti jeh a chu thil ibol ho ilolhin ji lou jong hi apha ahi ti chu dih chu. Pakai hiche kana gel bol gona kana lolhin lou chu kakipah e nati kha um tai. Chu jong gel ji ngai chu na. Eiho hin ilolhin ho bouseh Pathen thangvah ding ti dih lou. Abana hiche kipa jing hin closer to God. Pathen koma eipui nai ahi ti chu. Psalm number 100 chang 4 na chun, thangvah pumin akelkon a hung lut uvin ti chu na. Enter his gate with thanksgiving and his court with praise. Gate ati hi, amaho Old Testament laiya Pathen houna umdan asei ahin na. Kelkot phung hi chu gate hi, eiho pao a chu. Eiho dinga chu, houin kot ho, houin campus ho, ti ding dan Pathen houna mun chu thangvah pum hung lut in ati chu. Tunia Pathen houna hung lut uva hi, koi koi hi, lunghang puma hung diu ham akihepon na. Abang le hoina iche ji, lunghang puma kihung ji chu. Nabol kha uva, ken kabol kha chu. Iji toh hung kikin a thima kihung jong um dau chu na. Pastor kahi vanga chu atheng theng in kiseidoh jing le na. Iti kikin a ham tile. Hung loi tang vo ta i kisen khu i lunghang doh ji ta chu. Amaho jong boi, ei jong kiboi tho ahivanga chu. Aman che gel in che gel phat kilunghang ji a kihung ji. Ahivanga chu hoi ni lhun kah chu kisu lungdam ngai chu. Hilou ha. Ji dei lou ham, he hi be tau chun. Na dongma hovin na hou lou jiu a bou na lungnom mo thu jai chu na. Ji dei lou hon he hi be tau chun. Ji dei ho dinga chu kihe chu. Kikhop ni se tabang chu atam jo ahi na. Ahivang chu houin in pha pha le chun enter his gate with thanksgiving gel doh ngai chu. Pathen houin kot lut ding, kipah puma lut ding ti jin. Ka jipa chunga, ka jinu chunga ka lunghan jouse chu, haimil tange ta, Pakai ka kipah e lai ni pui ni ti le kichai kit thei. Nai ta um thei chu, nahi ahile mi vangpha nahi chu. Abana, hiche hi, Jesu in example khat in ana bol ahin. Abol di jouse, abol masanga Pathen thangvahna nei chu na. Antheng ahom lai jong, chutah le thil kidang abol ding ho jong, Pathen athangvah chu. Hiche khu bol ngai chu. Aban kit na chun, hitia kipana hinkho nei hin, peace to the heart. I lungsunga hi chamna lungmonna eipeh chu. Philippi bung 4 chang 6 na chu na. Imacha lungkham nei hel un, ahin malam jouse in. Thangvah le thumna toh thumna thum jouse Pathen hetsah uvin. Chutile Pathen lungmonna jouse khokhal soh kei chun na lungthim u chu hon ding. Christian khat hija, Pathen nei khat hija, kipah theilou, kiti chu theilou chu na. Gel tang. Alhangpi a chu natong ho chu, natohna uva, mi hon nan sugenthei le, in nahung lhun phat le, nalung nom lou ding kahe chu. School ikai lai jong chu, khat veve le, ni uva ja pui a khoh in khoh jin tin. Tua hi kanung gel gel le, ahung kona ajinu toh hung kinahon ji dan chu, chu phat a. Ajinu chunga lunghan u chu buh lha jai, mala vit vit sai vit. Nidang le la pha na pha, nikhat suh suh le bol mo kei hung pha ji khu na. Tua hi kanung gel gel le, ahung kona ajinu toh hung kinahon tei tei ve kati. Hilanga ajinu toh kinahna lunghan bang a la bol thei lou jeh chu, a student ho chunga ja buh lha ji chu. Nangho jong chu tua isei phat a nagel lou vai le. Na natohna muna, nachunga ho, naloi ding nasuhlona chu, na insunga nabuh lha kha le boi ding chu. Na insunga mi ho chu amaho hilou jeh chu na, nahin dalha ngai ta chu langa chu. Na company dol nan khel khel a ho, chu langa nalunghan u chu nan dalha a langa chu be. Nan putna nahung lou vai le na. Nacha ham, naji ham khat in. Hi, tia nana welcome le. Ni ha houpi vo. Kakidoi e, ti ka chu um thei chu mi na chu na. Kipa jing nei ho hin lungthim hi, ipi ham, anopsah. Akipa jing ho, adam sot jeh me tiu lou vo. Nungah chapang khat, Lesi nute ho, mi ho khat, Tidim ho khat. Chomkhat ka in uva hung um jin tin, ipi sem tin. Nikhat na thum vei tabang nui jongleng imel hoi chi. Nikhat na thum vei tabang inui a hile imel hoi e. Atahbeh a mi hi amai lhai a, alung kipa a amai lhai jep na. Chuchu hi ahile chun, ikipa jing ahile hoi jong kihoi jep intin, chutah le dam jong kidam thei jep ding chu. Kipana bol ta, midang a hung dingin gel hih ta, na. Ahivang kasei chu, nupa ho jong chu, ijite ho pat a kipana gel ho hi lhase be u chu. Expectation ha neilou ding chu mi chunga hi. Kajin hiti eibol le, kajipan nungah gol ho jong chi nei ta mo. Kadongmapa hita eibol e ja, kadong titi hita, nalung hang hang jing ding chu. Mi jong vet da le ti ta, anung nung vet ta vet ta kho lou na. Mi avet jia boi thei hi le kichen jong chu boi ding chu, chia chu. Anung nung kiven tin. Aum chan na dei le kichen, na dei le kichenpi lai ta, cha chu ha gel kho ngai lou. Nungah nugol ho dinga na. Eihon ibol nom lou kei khen u. Koi ja pu khat in ahil nau chu. Ji nanei masang uvin nungah, naji ding navet phat uleh, namin hi hatah in hah uvin lang ve uvin na. Nang kichen phat le, akeh khat hi sing in lang ve tan ati. Eiho hi, ikingai pet le chun, lungset na mit choi ti uva, hita hi mai tho uva kho lou. Kholou chu ju don jongle kholou itiu chai vanga, ihung kichen phat le hita khu, hiti nei ham o, itiu chu dihlou chu chu. Ka ginchat dan a bang hi ve ti nau chu khu chia chu, ikichen ma chu ha vet a vet di. Ikichen phat le, kimu lou sa jong bol ngai chu, khuti lou ahile, mihem hi kipha jou lou chu le na. Chijeh chu, ama hiti nei bol le ti ha gel lou, hiche ha gel ho khu, relationship a hi lhase pai pen, akipa louna tam pen hi chu. Jikah a jong hung chu na. Kei, ji kanei masanga, khat jong kasei khat a nin sei kit leng. Pastor ni nei doh a chu tabang ji nadei am ati chu kasei mong mong e kati chu la na. Ipi asei hon mong mong am ta, tamtah kasei mong mong hi chu. Ahile amanin, hiche chu gel lou le hiti sei pen. Hiche bana chun. Ahile kadei khat sei be nge kaga ti chu. Ipi ham ati a na. Kaji ding chun, lhagao lama kalhasam laitah jongle itilkhou ding kadei e kati le. No. Nom hon lou chu amani chu pastor hon chu. Nom hon lou chu. Chuchu gel le um ponte. Chuchu nagel thei lou le um hinte. Ahile iti bou kagel ding kati le. Nakigel ding chu, Pathen lama nahat laitah jongle, naji chu nahin sot lha ding khun gel in nei tia chu. Cha phatah a kahe. Cha chu, oho, kati chu na. Hiche seipi hon chu kei a dinga pha chu khuti lou hile. Kajinu chunga hi, ijat ham kalunghang ding ta chu. Ama jong Bible sim ija, Pathen a ding na ija, itilkhou lou kati ding chu. Tua hiche sei na pat na chu, kajinu hin lhagao tah itilkhou le, tilkhou hile. Na, ka expect doh le ta ka um jeh ahi. Chalanga hi boina umlou. In tilkhou le kipa um jole na. In tilkhou jong le ta hi din de kati chu. Ta chu kigel ngai chu jo khat le. Mipa minu te naji te na expect ge bina te. Iti jinu nahi ja. Lhagao lama kalhasam namu thei lou mo ti to. Chu chu gel lou ti chu. Um hi ve ta. Ihat laitah le nan chut lha de ti khu gel ngai chu, khuti ahile. Ichang a ama hi lhagao thu a hi na. Kadin le ti le pha jo chu. Na, ita in tilkhou le chu kipa um chu le chu va chu le na. Itilkhou khou jing dinga igel a ahile, oi ja, ithei lou chu. Hita chu pon chu pha chu. Tija chu. Mi chunga expectation hi na. Mi a kona lhagao lama kahatna ding jong kajin in ha bol ding. Lhagao lama, kamit theina ding jong amani bol tia nagel lai le dihlou ding chu. Hiche ho jong chu kipana jong chu hita chu nagel lai le. Kipa mala a nalunghang mat chat. Nalunghang mat chat ding. Nang jong hi apengthah na, apengthah lou ni ati le. Napengthah lou ding ti kit doh, nati kit nalunghang chet chet kit. Abana, Jacob bung 1 na kimu banga chu, bung 1 chang 2 kimu chu, temptation ti chu, patepna ho ichuh phat jong chun kipa ding ahi ti chu na. Consider pure and joy, my brother and sister, whenever you face trials of many kinds. Patepna chom chom namu teng ule, kipana in gel uvin ati chu na. Test khu thil nom hilou chu. Nungah gollhang kingaina jong test hi tama tam chu. Jan nitah khat, nitah khat Facebook kavet le. Tidim ho ahin. Nungah nu hin adongma pa test na kha kavet chu nal kasa e hiche vang chu. Phone abol a nop nop kisei le. Khat pa in, hiche chu sei ngai lou. Ken la nahet them na ham kati le, nahet them lou na. Aga ti kit le. Hiti chu nang nahet them lou vanga chu, kol ho, avom ho hun ahe na het them chu, aga ti kit le. Lunghang cheh kit ta chu. Mi heinu, mi ngolnu, ta an sen chu na. Tidim pa va chu, ipi asei tam. Nang ngol ngol to. Hiche jan nang ho pu jang jang kiu, ti kit le. Khat nu chu, asei be kit. Ahi e, hitia. Phuti le ama chu kicheng lang hiche khat ta kasei ahile. Lamkai khat hija, ni di ham ta kan sei le. Ni pi doh kit le, ba kilou le. Kol ho koma chun, ana ji nei ta, ta ngan ti kit le. Ati kit na phone aga atha pi chu. Boi nge, boi ma in chi mo, lompa hi ati chu, atha jo va chu. A test chu na. Khat pa chu lungsai jing, a phone kile la kit talou na. Test kiti jouse ti nom lou. Ahivanga chu kipahpi in, kipana nei uvin ti chu na. Pathen thu hi jeh a chu bol a nom di chu. Abana chun, kipana hinkho inei louva ahile, hiche hin ipi abol ham tile, Pathen a kona hichen eipui gamla thei chu na. Pathen chu kipah jing thei Pathen hijeh a, ama chate kipah jing lou chu Pathen lungchang, Pathen toh kinaina pa a pat a chu kigamla ahi chu. Rom bung 1 chang 21 na chu ipi asei em itile, Pathen ahi ahet jing vang uvin, Pathen bangin athangvah pouvin, chutah le kipah jong akipah pouve ti chu. Kagel thi chu, jan nia chu kagel doh chu. Kimo sese le, mi ijat ham khat hi, kahinkhoa kahin kivoppi, kahin tohkhah ho, thil phatah tah dinga thil kadoisa ho ijat ham khat in, hiche akipah ji jong helou, chutah le hiche aphatchom jong hethei lou, nikhat jong kisih uvinte kati chu. Jan ni kahin gel doh chu. Ajeh chu, nahon iti neimu vang kahet ham, ken kagel a hi. Pathen a katoh khompi ho, tah tah mi kakivoppi ho hi, keima chang phatchomna ding sanga khu, amaho joh hi itile hung kisemdoh ding ham na, itile hung kitungdoh ding ham ti bou khu, hagel a kagel joh ahi jeh a chu na. Hiche idoisahpi ho, aphatchomna helou a khu, nikhat le vang hung kisih uvin ti, jan nia chu nasatah a kagel doh e. Koi koi hung hi ding ham kahet lou chu. Um dinga kaginchat chu. Hiche ma kideh lou pi chai vanga chu, Pathen in eimanchahna lampi khat ahi jeh a chu na. Bible graduation kachai a, in langa kahung a, Nagaland phei a, Pathen koma taona kaman jeh a Pathen in kalungsunga eikoipi khat um chu. Tua hi Bible graduation kachai tan, alolhing khat kahitai ti khat chu kakigel pumai, kahung a taona kaman a, bus chunga chu katao le. Pathen in eihoupina chu, nalolhing hih lai e. Nalolhing hih lai e. Ipi ham tile, kalolhing tai nati ding chu, Bible graduation nachai chu akipatna hin, na. Nanga kona hi mi tamtah in blessing ahin mu le bou nalolhing ding. Chea chu, then Lord, make me a channel of blessing to many more, ti chu Pathen koma kana kilhan ahi chu. Hichea chu Pathen in eipui hi chu. Hiti jeh a chu, naote ho khat in, heu, hiti chan Pathen natong tah navaicha sam e, iti a chu, hiche kataona chu kagel doh chu. Keima haosatna ding pa khui louvin, keia kona mi tamtah in blessing amu ding pa a kana kilhan ahi jeh a chu, hiche chu ahi chan a chu, alolhing kahi ti chu kakigel chu na. Hiche tabanga chu lunggel neiya miho kivoppi ahi, akihi jeh a chu, mi hiche kidoisahna ho, a value helouva, kiningtal a, ahilouva, ahile complain bol a, kipa ji helouva, ipi ham dalha ho hi, nikhat le kisih uvin te ti vang hi kagel chu, ati tah kasei chu. Kei chu ima kahi deh lou pi chu na lang khat a chu. Nang chu ipi nahi jeh a chu mi nasun ti mai, natiu jong la ka accept ji chu, imacha jong kinei deh lou chu ipi kilou ding ham na. Ahivanga chu Pathen hiche lampi a dinga eikoi jeh a chu, hiche channel ho kha ho chu Pathen in lampi agonpeh a, blessing amu ti chu, ijat ham khat kamu chu Pathen in eimusah jeh a chu kasei chu. Na. Chea chu, itohkhah ho a hi kipa ngai chu. Ti nasah uva. Jinei ho bang hin, kajipa vang, kajinu vang hi, kakisih uva le, hitobang tah kana kichen ti le, adang kichenpi jong le chun, naji amasa, pa amasa nu sanga hoi, kipah ji hile tu chu. Itohkhah ho hi, a value kimo het lou chu ahivanga, ahoi pen hi chu adih tah chu. Kei deh deh hi na. Von cho a kache a ahile, ka first attempt khu the best attempt hi jeng chu kei a chu. Von najoh uva kahung ve na ahile, hichong mate, chong mate, mo ti ti hi tau, kan ve na hiche kilah ta in kati kal, ya so jong le chun hoi talou chu kei a. Abona chu nom hi na le na, kan gol vet ding, tai kan vet vet ding. Oh, chu pen hi hoi ta, kan kilah pa khe khu, adang ijat hin la doh jong le chun kei a dinga hoi talou. First attempt, best attempt. Hiti jeh a Pathen thusei min in kou jong le, in kou lha la. Hiche chun, Pathen thusei ding kan sei hung o, a topic chu hiti an gel lha a, Pathen nga taona kaman hiche Pathen in koipi pa hung kakijih doh a ahile, hiche khu a best pen hi chu. Adang a kanung gel sanga hiche khu a best pen. Kageldoh behseh ji talou chu na. Hiche tobanga chu, tua itohkhah u, inei u, ihinau hi kipapi ngai chu. Hilou ham? Ibol theina diu ve. Chuho chu ipi ham tile, khatna, navaichat ham, navaichat lou ham, just be happy. Abana natohna jong, nahoi in kaina jong, najipa jong, najinu jong, icha, iji ho, toh hi mi jong te ngailou pi chu. Bol hita. Nute ho lah a kana sei ji chu, najipa mi ngol ti hih in kati chu. Nangol ngol toh ti hih in kati chu. Hung ngol tave in ti li kati chu. Eihon chi chu na, paonam lha tabang inei u chu na. Ahivanga chu kei chun sei hih in kati chu. Hung ngol tave in ti li ta. Kiboi li ta chu na, chi ja chu mi ngol ti hih in. Hiche chu ihinau hi, hiche hi kipa ji hi ahi pa. Amavang, hiche a kona aban khantou be ding. Khule, tua kahin seipa hi achom chom hi chu. Natong ho jong, hitua katoh sangin, aban jong pa hoi jep, pha jep, ti khu jat chom hi chu. Hiche khu khantouna dinga gelna hi chu. Tua kahin sei chu, hiche kanatoh jong hi, anom momo tai kati ta tia, namo phun phun a dalha dalha lou chu, natoh thim thim le kichai chu, na um dan chu. Hilou ham? Thanom tah tong in lang, nalung alhai lou va, la dang khat nalo nahol kit le kichai chu la na. Akhuti lou va la nomsa hi ve ta chu. Ikikhopnau jong hi, fan, AC jong umlou, tin phun le chun hung nom tah hi ve ta chu. AC umlou vanga fan um hi la, iti le na nom a, nom hilou mo. Hita chu gel ngai chu. Mounu le atepu kihouna khat chu hin sei lang hiche tobang chu. Amounu hile atepu hi akinga, kila kilungset lam chu. Ipi ham atepun jong amounu chu alungset, amounu jong atepu chu hepa tia phatah a ajan le, amani kingailut hon chu. Atepun jong ahouse kha lou, ahouse um jongle ama ahi chu. Ahile, nikhat hi bu aneh uva ahile, atepu in malcha tha ansah ta chu. Hung hang ta chu. Ajinu, achate, adang ho chu ahin house ta, koi nahi uva, malcha bana so tho ham ta hung kisen. Amehon chu, amounu chu nahi chu. Amounu chu, kati hepa, kei kahi chu, thah val hitam mo tile. Amounu hi pan chu, athah vanga, athah lou cha khat um nahi ati chu. Chubanga thahsapa chu namounu lhah hi pan chu, athah vanga, athah lou cha khat um nahi, kaneh thei nahi ati chu na. Hiche tobanga chu, thah jongle athah lou cha khat um e, tia nasei thei a, na. Nom hijongle, hiche vang chu lai nom e, ti thei chu pha chu. Akhuti lou ahile, Christian hinkhoa grade chu alhahsam phat le, lhagao hinkho jong atoh kha ti chu. Nangma bouseh lou, midang jong atoh kha ti chu. Nangman thilpha khat na, ase khat nasei, attitude lou khat nabol chu, midang jong atoh kha ti chu. Na. Chijeh chu, "This is the will of God," ati khu. Gratitude of heart nei, the will of God ahi ti. Pathen lunglam ahi ti khu dih ahi chu. Achaina dingin, hitia chu kipana hinkhoa, grace of God kipana nei jing ahile, that will make you a better person. Na, hiche chun, mi aphajo khat naso ding ahi ti chu. Kolosa bung 3 chang 16 na chun, hitin aseiyin, eipauvin gasim ta ding. Kolosa bung 3 chang 16 na joh ahi. Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen, chihna hi, chihna hetna tin changin tumging toh tholan houlan chule lhagao lan khat le khat kihil un, kitilkhou touvin, lungsetna thua nalunggil un, Pakai choi-atnan la sauvin. Hitia mi hi ikipah lou phat la sa kibol thei lou chu na. La in sa, i gratitude um hat ti chu, lungthim kipana nei phat le la jong kisa chu, bathroom a iche jongle, kiti thei chu na, um dan chu na. Bathroom singer iti ji hi nama va na. Thil khat ibol a le, ta um thei chu, hymning kiti in English a chun. Saisip tabang ipau, hichu chu ho chu mi kipah ho chu. Hitabang nei ho chun, lai Bible chang simna va chun, Hiche ho tabang lungsunga chun Jesu Christa hetna hi adimset thei ji ti chu. Jesu Christa hetna ilunga adim phat le, mipha jo kit talou jong na, better person kiti ta chu la, hilou mo. Jesu hinkho neiya, amimo um khalou chu. Ngah ta. Chijeh chu gratitude tah a na um jing hin, it will make you a better person na. Hijeh chun sopite ho, achaina pen a isei nom u le, eiho ikilah doh ding a idei u chu ipi ham itile, na hinkho hi gaven lang, kipana hinkho mang jing nahi ham, ahilou le chun lunghang bebu a um jing kei nahi ham. Hiche hi mipa jong, minu jong, nungah gollhang jong het ngai chu. Ahi tia, insunga hi, minu hi alunghan jing kei ahile hinkho nomlou chu mi jouse dinga na. Dina sa va. Minu le insung hi akirelated dan a ji umlou chu. Minu phatah in a aumna le aumlouna insung anop dan, anopna chu nasatah a kihe chu. Loi le gol jong hung phat le, koiman napa umlou ham ti hi ve ta. Nanu la ati di chu. Na che le chu, nanu umlou a nati, na che le chu, chapang koma. Minu kihol masa chu. Ahi ti jeh a, hilanga mipa khat khu, ahamdoh jousen anu ahol a lunghang in. Kei jong hi khat ve nei hol thang bou. Phone hin bol sun hung sun in, kajinu bou sen hol, kei jong hi khat ve nei hol thang bou ti. Kagel a dih kasah chu, ania chu dih chu na. Chua chu insunga minu hi, kipa jing tah a na um le na insung chu kipa jing hiding. Hiche chun chate hinkho asem chu. Chate ho hin minu pa sei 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 ve tau, ana ve leu chun, ai, tan na jap tau. Chutah le, Christian nahi a, ima jouse complain jing nahi ham, ahilou va ahile, thilsoh jouse a hi, kipah tah a nalah thei am na. Gel ngai chu. Akit phat le khun, secretary pa hin, hiche pulpit hi nahung koidoh utin, lasa jouse la hung ding uvin, hin tile. Secretary pa jong hi, iti ding ham, ahoi joi iti ding ham, na, umdan chu kati. Anu la nato, pa he chu hung hen lang. Ama lang ja hung tou bou nati le, hi bou ni ta kipah tah in hung ding ham. Kipa jong hi mi kou kou jong nati ding ham na. Um thei chu. Akibol jouse chu naphunpi ding ham. Ahilou a akibol jouse a chu apha e nati thei ding ham. Ahile, tu hapta sunga hi ibol ding khat, ibol ding khat, cheh ga kigel u tin. Na hinkho hi, na kipana le na kipa louna ga ve le chun. Christian khat hina dinga chu, itobanga na mun na man het in. Hijeh chun, hiche hi, kipana hinkho nei jing ding hi, na bol kha lou va ahile. Why don't you try na? Tu hapta hin. Hapta kit phat le, koi koi ham hiche kipana hinkho hin mang ding. Ta ikidoh kha uva ahile, isei thei ding hel khun na. Kei hiche hi kana kipa lou ahin. Hiche sermon kangai a pat chun kei jong kakitry jin. Hiche hi na, kipana hinkho man ding chu hiche kana bol tai iti thei ding upa chu. Air hostess ho, akijil nau khat khu kahet chu. Kajil kha lou vanga, ajil ho hinkho a kamudoh khat chu. Amaho akihil nau khat khu, iti phat hijongle, sun hen lang jan hijongle, imut phat a min in tho kha ahile, kipah tah a smiling face a donbut ding ti kakihil u chu. He, in tho hiti kai mu soi ti lou chu na. Min an tho kha le, hi ti le, hello, ipi ham o, tia kipah tah a ga don kakihil u chu. Chu khu nal kasa chu, hoi kasa chu. Naote khat jong kajil khat um in tin, ahinkho a kamu chu. Kadoh lou pi chai vanga kamu chu. Achu, akikivoppi jing ahi jeh chu na. Chia kajil jou uva chu, iteng hoi ga houpi thei ma ahile, mai lhei sela mi an don chu. Ho. Hichu hi najil dan u ham kati le hi nge ati chu. Hi nge ati chu. O, ta kangah ta chu na. Chuti banga chun, tu hapta hi nana bol lou khat. Na, hiche Pathen thu isei toh kitoh a hi, nabol be dinga nagel khat ipi um am. Jinei hon, najinu najipa koma, jingkah seh ham, natoh hung seh ham a, kipah tah a nahou ding ham, na. Ahilouva ahile, nungah gollhang ho dinga chu, naloi nagol ho toh, nakimuto ham, nakihou phat uleh, kipah tah a na welcome ding ham, nahoupi ding ham, Pathen mina, na. Ahilouva ahile, houbung lamkai ho, na in uva kahung thei ding ham atile kipah tah a, na welcome lou kha le, nakipah ding ham, na umdan chu. Tuchan hin vang hin, houbung member ho, houbung lamkai le hung gu kit tia phun kahe kha hi na. Um thei chu. Houbung lamkai ho mi boi pehpeh le hung nan ti kha jong um mai thei chu na. Hiti lou lou man chu um kham, um kham pon te ajeh chu. I hung ding phat le, na on thei ding ham, kahung thei ding ham kiti soh kei hi jeh a chu na. Chuvang chu um pon te na hinla. Itiham khat na bol be dinga na gel kha um ahile. Why don't you try in this week? Tamtah jong sei ngai lou pi chu, tu hapta hi. I try ahile na. Pathen in phatthei iboh na ding lampi hung um ding ti hi isei nom u hintin. Pathen thu seinau chan chu nang Pathen in bonchauvin phatthei boh peh tahen. Kipa ume.